Nakoimi kaain Kiribati ni kabane, ao ai moarara riki ara utu, aia utu ara kaimoa. Ao bon nakoimi kaimoa ni kabane ake a mwakuri ngkai iaon kaibuken tinaniku n reitaki ma ake a tia n oki, ao n taninga ukin te kiba n oki n taabo ake kam mena iai. N aran ara Uea Iesu Kristo, ao kam na bane ni mauri. I a rimoa n tabeka bwanaan ami tautaeka ao te botannaomata ni kaitauingkami ibukin ami taotaonakinnano inanon tain te kanganga ae ti a bane ni mena inanona n te tai aei ma butin te aoraki ae te COVID-19. E na boboto au maroro aio ni kaineti ma ami kanganga, ngkami ara kaimoa n reitaki ma ana kamataata tabeua ami tautaeka rinanon au botaki ni mwakuri ibukin kamwakuri ao karikirakean aia konabwai aomata. N aron ae ti bane ni kakoaua, ao e bon tuai reke ngkai bwainaorakian te aoraki ae te COVID-19. Ma iai te katautau n aron ana ribooti WHO bwa e na kona n reke bwainaorakian te aoraki aei imwain tokin te ririki aei, ke ni bon te ririki ae boou, ike e na manga bon karauaki n noraki ao ni kamatebwaiaki, ao tao ni moanaki kamanenaana i nukan ke tao rabanen te ririki ae 2021. E ngae n anne, ao ngkai e bon tuai n reke bwainaorakian te aoraki aei, ao e bon rangi ni kakawaki iroun te tautaeka bwa e na totokoa rokona iaon abara aei ibukin mauriia ara botannaomata ni kabane. Ao bon aei bukina ngkai e teimatoa te tautaeka ni Kiribati ni kaina ana matabaiawa i taari ao n te marae, bwa e aonga n teimatoa ni mano abami ae Kiribati, ao ai moarara riki bon te botannaomata man te aoraki aei. Ngkana arona bwa e kuba n roko iaon abara aei te aoraki aei, ao e na bon karika te kanganga ao te kabuanibwai ae moan te bubura nakoia ara botannaomata, bwa a na bon aki kona, a na bon kona ni bane n rotaki n te aoraki aei. Ibukin aei, ao I a kan reitia ma te bwanaa ni kaoriori ae mangori nakoimi ara kaimoa n reitaki ma ami utu ake a tiku naba n tataninga karairakimi, bwa e na bon teimatoa ni mwakuriaki ngkai kakaean angan te ibuobuoki nakoimi inanon tain te kanganga aio. Ami tautaeka, rinanon au botaki ni mwakuri ibukin kamwakuri ao karikirakean aia konabwai aomata, ao e teimatoa n reireitaki ma te SPMS iaon Tarawa ao Tiaman iaon kabwarabwara ma kamataata ake a kanakoaki n te reta nakoimi ni kaineti ma aron kakaean te ibuobuoki nakoimi, ibukin tikumi n aba ake kam mena iai ao ibukin kaokami. E a bon tia ni karaoa marorona au botaki ni mwakuri aei ma te kioto, ao n reitaki ma buumi ara kaimoa ibukin naba te kamataata, ao ai uaana naba ma rabwata aika kakaokoro n te aonnaba, ao ai taani bwaibwai ma ni kambana ni kaibuke ake kam mwakuri iai, ni kaineti ma karekean anga n ibuobuoki nakoimi n tikumi n aba ake kam mena iai, ao ibukin okimi nako Kiribati. E kukurei au botaki ni mwakuri n taekinna bwa imwin mamaroro ake a karaoaki rinanon te internet, te Zoom meeting, ao iai ana ibuobuoki te International Maritime Organization, ke te IMO, are e na waakinna ma WHO iaon karekean riki te ibuobuoki ae tawe iaon karakaan riki tibwan Kiribati ni bwaai n tutuo ke test kits, ao ni kaitara mwaitin ae kainnanoaki ibukiia kaimoan Kiribati. Aei te kanganga are kuneaki bwa karakon taian test kits aikai inanon bain te botaki ibukin tararuaan te mauri ma katoki aoraki ngaia teuana oin baenikai n okimi. Tiaki ti ngaia, ma inanon naba taian mamaroro aikai, ao e nang kakaeaki naba angan kaokami ara kaimoa aikai n uatabeuaki nako Nadi i Biti, bwa e a kaan riki nako Kiribati ao ni mano riki man te aoraki aei. Bon ana kaoriori ami tautaeka bwa kam na karau nanomi bwa e na kabanea ana kona ami tautaeka aei ni kakaea anga ibukin kataan katiaan te babaire ae te kabanea n tamaroa ibukimi ara kaimoa. N reitaki ma aikai ao iai te katauraoi ae ti waakinna ngkai ibukin te kaokioki are e na karaoaki mai Nadi nako Tarawa i nanon te namwakaina ae November. E bon ataaki bukin rikin te kanganga ae aron aei bwa bon kanganga aika riki man te aoraki ae taona te aonnaba ae bwanin ae te COVID-19, ike a kainaki ma tabaiawa ibukin totokoan butin te aoraki ae kakamaaku aei. E aki bebete karaoan te babaire ibukin te kaokioki riki ngkai e bon rangi ni korakora naba te bubuti ibukin totokoan kaukan te roko mai abatera ake a roko i nanoni bain te tautaeka ibukin maakan rokon te aoraki aei. Imwain ae N nang totoki au maroro aei, ao I a kan anga riki bwanaan ami tautaeka rinanon au botaki ni mwakuri ni kakaitau nakoimi ara kaimoa ni kabane n ami tabo ike kam mena iai, n aron ami taotaonakinnano n te kanganga ae ti a bane n taonaki ngkai iai. Ti kakoaua aron kakawakin tibwangami ibukin abara ao abami ae Kiribati, ao bon ana bubuti riki ami tautaeka ami nanorinano ngkai e tabe ni waaki kakaean angan te kabanea ni mano ibukimi ao ibukiia naba te botannaomata i aon Kiribati. Ti bane ni kakoaua bwa aei te kanganga ae rota te aonnaba ae bwanin ao e mani kakamaaku nakoia ara botannaomata. Ngkana arona bwa e kuba n reke rokona i aon abara aio, ti na bane ni kekeiaki n iri raoi tua ma babaire ibukin katanan abara man te aoraki aei, bwa e aonga n teimatoa te kukurei n taai nako irouia ara botannaomata. Ti kaitaua te Atua ae moan te mwaaka n aron ana kakawakin ae teimatoa nakoira ni kabane, ao ara tataro ma ara bubuti bwa e na teimatoa ni kawakina abara ae Kiribati ao ara botannaomata ni kabane aika mena i tinanikun Kiribati man te aoraki ae kakamaaku aei. Kam bati n rabwa ni kabane ibukin ongorami, ao ara bau n taai nako ana bau abara ae Kiribati ae te mauri, te raoi ao te tabomoa.